Malawi Today. Kulina la mamulungu ananena kuti miyambo chapter 21 ndi maka 5. Yes. Akuti good planning and hard working leads to prosperity. So now if it idakhala kuti tili masomphenya yoona chaka chamawa zaka 5. Mbiri ya mkulu uyu siyochita kuyibwerezanso kuti mudziwe kuti ni ndani. Tikhulupirira kuti ambiri timamudziwa Napoleon Zombe. Iye ndi uja adamanga nyanja yake komanso malo ogonapo alendo kudowa. Koma nkhani yomwe tabwera nayo pano sikuti ndi imeneyo, koma tabwera ndi nkhani ina yochititsa chidwi kwambiri. Woti sikulita ndakagulapo juice wochokera ku Egypt wochoka ku Guafa. Sono nkuona kuti ku desert tukukanizi mupite ku Eugene ku Israel. Anthu ambiri azizwa ndi nkhani imene ikuzungulira m'masamba a mchezo ku Malawi kuno, makamaka pa nkhani imene mkulu amene wachita. Iyeyu wabwera ndi nkhani yochititsa chidwi kwambiri pamene akufuna kumanga kampani yopanga fetereza. Levels amene alipo kuti installation yonse ya machine idamalizidwa. Oti machaina kodi fakitole imeneyi ithandiza ku dziko lino motani nanga iyamba kugwira ntchito liti? Takhani pompo pamene Napoleon Zombe akutisanthulira satani wa nkhani yonse. Levels amene alipo kuti installation yonse ya machine idamalizidwa. Oti machaina amene adadzazika machine adapita kwawo. Komabe chifukwa kuti fakita lero chilo pake mzikulu kote kuti chitso chimodzi chimakwanira kuyengedwa ni truck imodzi 17 tons just one pipe. So mapipe vantu ndimena ukalo SM shade kulo pange fakita lepera liposatheka chifukwa chikazeta akadaka kanika maende. Ndipo chifukwa chimenecho adatulutsa kuti kwabwino kuti chisambo manga ingotira foundation mashina akazikira ndesamti zimanga zivuvazi. Ndiye panopa zivuvazo tamaliza kwangokhala ndinidini imene yotigwire denga. Komanso la denga lamaliza kaleso koza matrasi yake malata tagula kaleso kote kuti tuyembekeza kuti pamene January izitha chaka chamawa lero nkomaliza ndoti kukhala kuti ntchito yathu. Ndiye pano chifukwa choti sonkhanitse malo material yopangira fetereza ndiye projection yathu tuyembekeza kuti pofika April ndoti tikuyambapo kupanga fetereza. Mapaipi yo nalupanga chonchi kapena panga chonchi chofuna kuti wanthu oona dziwe ukulu kwake kwa paipi ngati imene. Ndipo pa track ichichi 40 foot chimangokwanira chimodzi chokha. Ndiye anabwera matraki 8 sonyeza kuti vinthu vilipo 8. So utalika ndoti 40 foot umumu msinkhu wanga plus kamwana kake. Tauzeni bwino kuti kodi zimapaipi zimene tikukamba nkhani yake kuti ayi imakwana mba truck imodzi zimatere ntchito yake kwenikweni ndi chani? Dziko linoli ludusa mavuto akulu ya zachuma. Chifukwa katundu yense ofunika mdziko muno amachokera kunja. Ndiye malo mwake ngakhale makwacha tili nawo, koma katundu amene ife timagwisa ntchito tsiku ndi tsiku sitingathe kugula chifukwa kuti kunjako sitigwisa ntchito makwacha. Ndiye timaona kuti njira imodzi yochepetsa mavuto ngati amenewo numapanga zimene timakula kunjako mdziko muno kuti makwacha athu akhale ndi mphamvu yomagula katundu. Kotero kuti zimene mukuonazi ni mashini yopangira fetereza. Okay. Kwa nthawi yoyamba ndoti tigwisa ntchito ma chemicals yochokera maiko akunjawo umabweretsa kuno. Pamene tufufuza kuti kodi component yakuti titenga kuti component yakuti titenga kuti component yakuti titenga kuti kuzimenezo kuti zimalizike mwina zikhoza kutenga zaka zisanu. Koma popeza vuto tilinalo lero ndiye
apapo palaonesa kuti tudikira ma engineers ochoka kunja kuti abwere kunoko. Nkukamba momveka bwino kokuti kumalo kumene tili kuno ndi ku factory yopanga fetereza. Kumene kuno lero pamene pondoti mwatsindika. Chifukwa takambirana nkhani ya cement ndiona taponda apa concrete. Wachoka kuja kuthera kuja. Mwa akulu motani. Mpanda uno uli umu 100 mita umu 200 mita. Pamene slabu hii ni 132 meters by 30 meter. Pamene papa cement. Pamene papo nkafuno wachi. Koma watamanda jimene chilipo nchakuti monga Ambuye Yesu sinanga adafera anthu onse. Ndiye chitabu chathu nchimenecho ndiye nkwabwino kuti ngati dziko ludutsa m'mavuto pafunika wina munthu awoche manja kuti dziko lipulumuke. Kuti pakhale background poyamba adatiuza kuti chifukwa tifalikira leni yayikulu makileni akamanyamula umazungulira ndoti sipano zimene zikhozapangisa kuti mwina zipupa zigwe. Ndikhulupirira ili ndi yankho limene inu mwalilandira kuti kodi a real estate ku factory akutaniko. A real estate sitipanga based on manyumba okhalamo anthu kapena kuti ma company ma shop ndi zina zotero. Timapitanso ku ma factory kodi tikuno kuchitika construction zomwe mukuona apazi. This is real estate. Malonjezano ndotano omalizira kuti amene akutionerawo za factory iyi benefit yake kwa iwowo komanso amene atizungulira mudzi muno. Auje ni mawuyanga yonena kuti ulendo uli wonse mene anthu amayenda amamba ni wanu sirepi. Kodi kuti apa potayamba. Chabwino. Chabwino. Mkulu uyu akamalongosola zinthu nthawi zambiri munthu umakhala phee nkulingalira kunena kuti kodi mkulu ameneyu amaganiza bwanji. Mkulu uyutu amaganiza mosiyana ndi wina aliyense mdziko lino la Malawi, ndipo iyeyu amafera kwambiri dziko lino la Malawi ndi munthu wokonda dziko lake kotero kuti chuma chake samangochiphangira yekha koma amayang'ana zatsogolo la dziko lino. Wenatu adayesera kumunyengerera kuti ayambe ndale koma iyeyu adakana kotero kuti iyeyu amangothandiza mmene angakwanisire mukuthekera kwake. Tiyeni timfunire zabwino Dr. Napoleon Zombe pamene akufuna kukwanirisa maloto omanga kampani kapena kuti factory yopanga fetereza mdziko mwathu muno. Monga mukudziwa kuti fetereza ndiye chida chopsa kwambiri chimene chikusowa kwambiri mdziko muno ndipo chadula mtengo wake ndi osafikirika. Kotero ngati kampani ingayambe kugwira ntchito ndikuti Malawi tipulumuka komanso dziko lathu litukuka chifukwa chakudya chikhale chili pena paliponse. Amene sakufuna kulima ndikuti wafuna. Ino ndi Malawi Today. Subscribe, like, comment, osayiwalanso kupanga share. Kufikira nthawi ina ife tingoti mwakoma nonse. Zikomo. 21 ndi maka 5. Yes. Akuti good planning and hard work leads to prosperity. So now if it idakhala kuti lili masomphenya yoona chaka chamawa zaka 5 zaka 10 upita uko ndoti dziko linoli singakupani nawo mafuta amene. Kodi kuIjipiti kulimagwa kuIjipiti tusukugwavula koma ulini mtsinje wa Nile umene umatuta madzi umapita nawo kumeneko. Sono kuja odakoza madamu yako ori one dam kaya kuli malo osiyana kumkuika so vale yao odaita ma irrigation system yambiri mbiri amene wowe yathandiza kuti dziko limene likhale dzimira pachuma. Woti sikulita ndakagula po Jewish wochokera ku Egypt wochoka ku Guafa. Sono kuona kuti ku desert tukukanize mupite ku Israel. Ngokafe ku Israel ngopeza kuti mbali yambiri ya Israel ni desert. Koma uchifanya mtsinje wa Yordan ndiye kwapeza kuti utenga madzi mu Yordan muja nkumagwisa ntchito moyenera panopa sitingalimbane nayo chuma Israel koma imagomeza ulimi.